Aruba ta di luto, nos a perde un gran baluarte di cultura den e fallecimiento di e Flamingo Rubiano, esta Huberto Obdulio Boy, na edad di 95 aña conoci y stima pa hopi como Hubert of Lio Boy. Na bida ex director di Instituto di Cultura Aruba y autor di e ultimo complet di nos himno Aruba Dushi Tera. Durante e ceremonia protocolar teni como tributo na Cas di Cultura, Minister Michelle Hooyboer-Winklaar den su capacidad di Minister Interino di Cultura, debí cu Minister di Cultura Otmar Oduber ta den exterior, a duna acto di presencia pa condoler e cinco yunan cu e ta laga atras y demas famia presente. Durante e ceremonia, Edjean Semeleer a canta e himno di Boneiru cu ta duna reconocimento na esun cu a composita, skirbi y arregla e himno cu ta e defunto Leo Boy. Gobernador interino Ea Tromp Yarzagaray a dirigi su mes den forma masha emociona na e famia y esnan presente. Señor Leo tabata un baluarte riba tereno cultural, coautor di nos himno nacional Aruba Dushi Tera, autor di hopi trabou literario, teatro, poesia y publicacionnan, pero mas cu tur cos un persona cu a sa di carga cultura di Aruba den su curason y a traha den diferente proyectonan y comisionnan pa duna realce na esaki. Su palabranan y historia lo perdura pa semper. Y señor Leo Boy ya no t'ey mas. Esaki sigur ta duel cada un di nos. Ainda ta fresco den nos memoria con durante un celebracion recientemente di su cumpleaños señor Leo Boy, Michelle Hooyboer-Winklaar a canta un feliz cumpleaños, pero awor e mester a despedi di su amigo. E mandatario a comparti algun palabra cu nos. Ku hopi tristesa nos ta bisa ayo na un baluarte asina importante, asina grandi pa nos, meneer Leo Boy, ku awe nos a haya e oportunidat di bisa esei i dun'é su balor aki na Kas di Kultura. Un kaminda mi ta kere ku ta hopi apropiá mirando e aportashon, e kontribushon ku el a hasi pa nos kultura i a skucha di vários personanan ku El a touch nan bida asina hopi. Nos gobernador interino mes a konta un storia di su nieta ku ta seis aña i sa ken meneer Leo Boy ta i su kontribushon. Mi ta kere esei ta ta duna bo un bista riba kiko nos a ta bisa ayo na dje awe i sigur algo ku nun hende no lo lubida. Un persona multitalentoso cu a sa di contribui na nos cultura cu diferente forma di arte den diferente aspecto artistico. Aruba ta di luto cu perdida di un otro joya. Pa nos e tabata un honor pa ta hunto cune cu nan famia awe pa bisa dun'e su balor y bis'e ayo y dun'e atrobe e mi ta kere e respet cu e merece. Y nos ta obviamente hopi tristo pero na mes momento un un celebracion di su bida pa honra loke el a contribui na djele. Legacia ta wòrdu pasá di chikito si nos tuma esaki komo nos responsabilidat. Ta emocionante esnan ku ta lo mantené nos kultura bibo i ta atraves di nan ku esunnan grandi ta bai i lo keda bibo pa semper.